ตัวที่อะไรวะไม่ได้ด้วยโอ้โหหรืออะไรวะแวะแล้วกันนะว่าจะไม่แวะแล้วนะเวลาไม่กราบสวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับ Final 16นะครับผมเนื้อเรื่องเรามาจนถึงค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรแล้วนะครับน่าจะเกินครึ่งทางไปน่าจะ70-80%นะครับณตอนนี้เราหลังจากที่เราแพ้บักโอดินมานะเราก็เนื้อเรื่องมันก็จะพาเรากลับมานะครับพร้อมกับเควสไซเควสต่างๆที่ทำให้เราต้องหาดาบใหม่หาอาวุธใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปปกป้องชาวเมืองเนาะเมืองต่างๆแล้วพอเราทำไซเควสเสร็จก็กลับมาที่เควสตัวนี้เลยนะครับเควสในเรื่องอย่างที่ย้ำทุกครั้งนะครับเควสสีเขียวทำให้หมดนะครับอย่าข้ามนะครับอย่าไปเควสสีแดงก่อนถ้ามีเควสสีเขียวขึ้นระหว่างทางก็ทำเควสเขียวก่อนเสมอเพราะถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องไปแล้วเนี่ยเควสสีเขียวมันจะกลับมาย้อนทำไม่ได้นะครับเป็นแบบนี้มารักษาตัวที่สลัมแห่งหนึ่งนะครับผมไม่รู้ใครช่วยชีวิตก่อนนะครับน่าจะเป็นเด็กน้อยคนนั้นเนาะถ้าผมจำไม่ผิดเด็กผู้หญิงมันคือที่ไหนนี่ไงไอเด็กคนนี้Don't move. อย่าขยับน่าจะเอาอะไรมาให้กินแน่เลยก็มีขนมปังก้อนหนึ่งนี่ทำไมผมไม่รู้สึกว่าไอ้บักนี่บาฮามุดเนี่ยมันน่าจะมาช่วยเราในอนาคตหรือเปล่าเป็นพวกเรามาดูแล้วมันเป็นคนดีนะแต่ที่มันทำไปก็เพราะว่าพ่อมันโดนแม่ของพระเอกเนาะล้างสมองแล้วก็โดนไอ้อินิกมาเนาะครอบงำGrandmother told me spirits sometimes get lost, and that the lanterns guide them to their proper place. ไม่ทันครับผมจำไม่ทัน I set one on the river for her when she passed away. The fiend works from the shadows. Was it you who guided my hand then? อาติมาผมพูดผิดนะเป็นอินิกมาผมไปติด
No, เกม not you. .A2 มากเกินไปครับช่วงนี้เล่นบ่อย This is my doing, my fault, my คือ sin เพิ่งได้ to ขึ้น bear. แรงค์มานะครับก็เลยเล่นหนักนิดนึง And for it, I must atone. Your hurts are healing nicely. It was my poultices that saw you well. You make them. And sell them, or try to. Earns me enough for bread, most days. Forgive me. I have nothing to. I know, but I couldn't just leave you lying there. You're going then? Of course. I'm healed. Thanks to you and your poultices. Will you promise to come back and visit? Well, Phoenix, it would seem that I owe you my wings. Perhaps he can find an answer. You will be returning to Waloed soon, I gather. I see no reason to wait. Then neither do I. I can think of a few, but I doubt they'll stop you. You will take your medicine. Of course, Lady Daya. Set on leaving already, are you? How long will it take us to get back to Ash? Dunno, about the same amount of time it took us to get here. Maybe less, if your uncle can find someone trustworthy to patch up the Enterprise. All depends on where we're putting into port, mind. Yes. It's not as if we can put ashore wherever we choose. We have to assume that the whole of Ash is hostile, and that we'll be attacked on sight. Then we must find a place they won't think to look. And I have an idea who might know of one. The Professor! I'll go and tell you coming. While you're plotting our course, I'll be in the shelves with your lawsman. I wish to pick his brains about Ultima. ชุดได้เจอ And I'll ชัว talk ร์ to นะ Karen เพื่ about อชุดเรา supplies for the journey. They may not be easy to come by in Ash. เมื่อไหรฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าคอสตูมเกมนี้ไม่อิสระเลยนะ Your brother's body won't take much more of this recklessness. You know that, don't you? I do. สิ่งที่ผมต้องตรวจเช็คทุกครั้งคือมันมีเควสสีเขียวขึ้นหรือเปล่าเช็คดูให้ทั่วครับไม่มีครับผมโอเคถ้าไม่มีก็เดี๋ยวอย่าพี่น้องมา I still say it were a compliment. Please, but interrupt me, and it's oh. Barnabas ฟัง Thom, วิเวียนเล่า the ต่อ one they call the last king. Understand him, and you will เรื่องสุดท้ายเนาะ understand เห the มือนเรา kingdom จะ of ต้องไปบุกเมือง Waloed. นี่แหละ Barnabas was I see only that. a boy when he arrived from beyond the southern seas, and barely a man before he united the ragged tribes of Ash. And having unleashed them upon the formidable Veldamark, he set his throne upon the ancient kingdom's ruins. The victory sent shockwaves around Valisthea, tales of Odin's might spreading through every court, parlor, and drinking hole in the realm. Note that this was in the year 843, and that the king still sits upon his throne some 40 years later, quite untouched by time. Waloed's recent inaction left many wondering if Odin had lost his appetite for war.
And yet here we are. The Einherjar was committed to the fray, a bold declaration of intent. Orcs swarm around Drake's Fang, and throngs of Akashic haunt Canvas streets. Though how precisely the havoc they wreak serves Waloed remains unclear. Regardless, if the order to attack truly came from King Barnabas, then one thing is certain. Waloed has achieved the impossible and made bedfellows of beastmen and the ether-addled alike. All of which is a roundabout way of saying that you will be in unknown territory when you set foot on Ash. Much of the continent has already been lost to the Blight, and what few ports remain will be fiercely guarded. And that is to say naught of its natural defenses. Offshore currents will cast an ill-equipped ship out to sea one moment and dash it against the rocks the next. But then the Enterprise is anything but ill-equipped. And Mid has made land there before. Now, if only there were someone with an intimate knowledge of the Shadow Coast, and where a daring gentleman might put ashore. You see, Clive, you had the answer all along. Do you think you can get us back to that beach, Mid? Picked you up from it, didn't I? Not that it were easy. The currents were a right bastard. But then, if it wasn't hard, it wouldn't be worth doing, would it? Well said. Thank you, Lady Vivian. If a few morsels of common knowledge and a sprinkling of tavern talk are worthy of your thanks. Properly. ไปลุงเซลการโอ้นี่นะครับมันมีเควสข้างเคียงเกิดขึ้นอีกแล้วทั้งคลิปนี้ผมขอพ่วงอันนี้ไปด้วยนะเควสไอเควส Please, Your Grace. My Lord Marquis. Yeah. It's the buts เพราะมันเด้งมาเควสเดียวนะครับ my. So, We so well. then you. I. เราก็ไปจัดการเควสสีเขียวกันก่อนนะครับจัดการให้เสร็จสับไปก่อนมาเดินทางไกลนะครับ Ready, go? ใช้ลูกกระบอกให้เป็นประโยชน์ครับนี่ทางลัดไปเลยนะครับมอนสเตอร์ผมไม่สนใจนะครับตอนนี้อุ้ยต้นไม้แค่นี้มันก็ติดเลย All right. โอเคแต่ตอนนี้ต้องเดินเท้านะครับ Now to find our stonewort. Yote mentioned blood red petals. Just my luck. แล้วฆ่ามันก่อนเลยนะครับโบลแล้วก็โบล Won't be picking anything going on. There's only one thing for it. ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้ายกแผ่นดินกับไอ้ทันเดอร์สตอร์มแล้วทันเดอร์สตอร์มน่าจะแรงกว่าฉะนั้นเราจะไม่ใช้สกิลบล็อกแบบนี้ไม่ใช่เลยนะธาตุดินนะใช้หมัด
ถ้าน้ำแข็งถือว่าแรงนะเอาเรื่อง Here it is. Better collect as much as I can before reinforcements arrive. All right. That should do it. Let's get these back to Yote. โอเคเมื่อเราเก็บเควสเรียบร้อยแล้วครับเราก็เอาหญ้าพวกนี้ครับกลับไปที่โรงหมอเนาะก่อนที่เราจะทำเควสในเรื่องต่อเนี่ยเควสในเรื่องจากนี้ผมว่าน่าจะยาวพอสมควร Yeah, I'm. You. No. ยังไงถ้าดูมาถึงช่วงนี้แล้วผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมฝากดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าผมจะได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับกับเกมเมอร์คนใหม่ๆผมนะโอเคตอนนี้เราทำเควสเดี่ยวจนกระทั่งเราไว้นิดนึงไว้ปลดล็อกกับ Welcome to the Patron's Whisper. Your benefactors are a generous lot. เราจะได้ Here you are. ค่อย Come again. สักอย่าง I may have more for you. เช็คก่อนแล้วว่าชาร์จไทม์ดูเมจิกสอก็คือเกี่ยวกับพวกเวททั้งเหล่าหลายเนี่ยถ้าใช้อันนี้กับอันไหนวะพวกนี้มันก็เป็นไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นบอทอันเนี้ยมันไล่เร็วดีโอเคครับณจุดนี้เราไปต่อเควสหลักกันดีกว่าผมต้องรีบเล่นนะตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยวันนี้นะผลที่กำลังเล่นเนี่ยผมต้องเดินทางไปญี่ปุ่นเนาะฉะนั้นผมเลยพยายามทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าไปอยู่ที่นู่นเราจะได้เวลาอัพ Clive, you must listen to me. And you both now. ไปอย่างเร็วนะครับผมเราแค่ให้รู้ก็พอว่าเราจะไม่ทำอะไรต่อโอเคครับเปิดออกมารวมทีมนะครับผม My apologies. By now you've all heard where we're going and why. So I won't bother you with the boring details, only the important ones. If we attempt to approach Stonehere by sea, there's a good chance we'll be sighted and fall prey to the capital's artillery. So instead, we'll disembark on the southwest coast and make for Drake's Spine on foot. I say we, but it's highly likely the entirety of Ash is under the rule of Ultima. A large party would only attract unwanted attention, as well as slow our march and require supplies which may be difficult to obtain. Only Joshua and I will be going. And a scout. Preferably a good one. Gav, do you know of any? You bet your ass I do. Might still borrow some of Lady Vivian's maps, though. Just in case, like. Once you've dropped us off at the Shadow Coast, you need to retreat into neutral waters, fly merchant colors, and stay inconspicuous. If you sense any danger at all, you leave us behind and return to Storm. Inconspicuous is my middle name. But like hell am I leaving anyone behind.
The ship ain't going nowhere till your scurvy mugs are smiling on deck. Jill, the Enterprise will appear a tempting target for royalists and pirates alike. You're to stop anyone boarding. Don't worry. I'll keep the ship and her crew safe. You'll be needing passage home, after all. But... Very well. If there are no questions, I'll see you all at the docks. Let me know when you're leaving. I want a word before you go. Of course. How do you split the sea? It's not just... โอเคหลังจากเราคุยกับออโต้เสร็จแล้วนะครับผมแน่นอนครับแมปใหม่เกิดขึ้นมาครับเราน่าจะต้องไล่จากปลายเมืองโอ้โหนี่มีเยอะเลยเนี่ยเราเก็บแถวนี้หมดแล้วโอเคครับ Shadow อะไรวะอย่างไม่ทันShadow Gate อ่ะ Western Art อ๋อท่าเรือความมืด Shadow Cross Reckon it'll be a long walk to the capital if we follow the cliffs. I'll scout ahead, see if I can't find us an inland route. Clive. There's something I've been meaning to ask. You took her icon, didn't you? Yes, I did. She understood. Ow. Oh, she understood. Understood that you decided to save the world all on your own, and that you'd die without her power. How dare you make her choose? You knew damn well she'd never refuse you. But I will. You can't keep pushing us away, Clive. The world is ours to save, not yours. I used my gift because I thought it was the right thing to do. And you truly believe this will save you? Will save us all? I do. Then so be it. Just don't forget, you're not alone. Think I found us a trail. Did I miss something? พลาดอะไรไปหรือเปล่า Only that Joshua didn't. I don't get it.
เคเตรียมบุกครับผม Always wanted to visit Ash. We're in Waluda territory now. Don't expect a warm welcome. ดูเส้นทางแป๊บหนึ่งนะครับ I don't know, Clive. ก็ไม่น่ามีอะไร Castle over there looks inviting enough. มันก็คงมีสโตร์ไลน์ Shall we sample its ที่น่า inhabitants' จะเลเวล hospitality? สูงเราก็วิ่งลัดล้อไปตามเขานะครับตามภูเขา Remember what I said about warm welcomes, Gav? This place is as dead as Grieger's ghost. เมืองแถวนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นเมืองล้างหมดเลย I knew I smelled something. I see only orcs and caching. เราไม่สนใจครับ เราจะทำให้พวกมันดูว่าเราเก่าแค่ไหนครับที่เราไม่ต้องฝ่ายที่อะไรกันเลยไม่ไปไม่ได้เลยต้องฆ่าเท่าไหร่ตายปะร้อยหมดเพราะเราต้องมาเปิดประตูนี้เนาะโอเคเป็นเกียรตินะครับ It's Canberra all over again. Where the hell are the royalists? Seems you were right about that welcome after all, Clive. เข้าถ้ำนะครับเข้าถ้ำสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเจอจุดนัดพบนะครับ Aye, aye. ของกำลังเยอะ Is the whole of Ash fallen into Ultima's hands? That's no peace delegation. We should send a warning to the others. No. My uncle will have an eye on the coast. I trust he'll find a way to entertain any uninvited guests. Our mark is Drake's Spine, and there's a lot of road between us and it. We press on to Stone here. Aye, you never know. It might not be a nest of slabbering monsters. Clive, you must go on ahead without me. This stronghold is as old as Phoenix Gate, perhaps older. It may yet hide Ultima's remaining secrets, and if we are to best him, they must be unearthed. All right. Stay out of trouble. I always do. Mostly. You sure about this? About leaving my brother on his own. Of course. Mostly. โจชัวขอรุยเดียวนะครับผม Lady Vivian's map is so old it's hard to tell which way is up. But if I'm right, we're not far from a village called Aistla. Then we make our way there, resupply, and wait for Joshua.
ระหว่างนี้เราก็มาซึมซับธรรมชาติอันงดงามนะครับของแผนที่นี้นะครับ This place reeks like a mobile's arsehole. Though I'm guessing it's not the smell that will kill us. เอฟมันฟันเบาเอฟแวะครับแวะนิดหน่อยพอดีเราเป็นมอนสเตอร์มีบอสนะโอ้ยแสบมากก็เต่าเต่าไม่เป็นนานใช่ไหมน้องต่อเลยแล้วนะครับไม่เสียเวลาแล้ว Come on. Yeah. Monster เยอะตัวที่อะไรวะทำไม่ได้ด้วยโอ้โหหรืออะไรวะเอาไว้แล้วกันนะว่าจะไม่แวะแล้วนะเวลาไม่ตอนนี้ก็ประมาณ36เรือ37
AOF แม่งไม่มีเวทนะช่วยกูไม่ได้เลย Bahamut's breath. Don't look down, Torgal. That must be Aistla. You deserve a rest. ดูถ้าแตกก็เดือด What do you think, Clive? Then we're too late. Damn it. They're all turned. There's nothing we can do. I wouldn't say nothing. No quarter gap! Full quarter! Let's go! Kill! You think all the villages in Ash are like this? A question for later, Over here! Get him! Attack! Get him! เปิดมาแล้วนะมึง Here they come! It's over! Farewell! ตายนะThis one. I don't want to die here, Clive. Then don't. Go for it. Get him. โอ้โหคนเยอะ Over here. เรียบร้อย Get him. หมดเถอะ
มึงออกมาตั้งแต่แรกก็จบแล้วมา โอ้มันค่อนข้างที่จะหนามากเลยเนาะต่อยรอบเลยว่าจะหมดแล้วนะครับเล่นเอาหอบเกมแม่งรอดได้ไงวะ Gav. Gav! Gav! Don't tell me there's more of the bastards. Oh, fuck. เฮีย มาเร็วอ่ะ Have you come to watch, Odin? ยืนดูอะไรโอดิน Bound for stone here. Good. My master awaits you in the capital, though I cannot allow you to attend him in your present state. And how are you going to stop us? Why, with this! ก็ด้วยนี่ไงเล่าเรียกอะไรมาโอ้โหนี่แบบอะไรวะล้อมรอบเป็นถ้ามันเกราะล้อมรอบเลยนะก็คือไม่ให้หนีหรือว่าป้องกันเดินหรืออะไรไม่เข้าใจต้องลองดูWhat did you do? If the vessel would see the path opened, it has but to ask. I shall see that my master's prize is made presentable. มันยังไม่เจอลิสต์ยังหนีไปละ Clive, would you mind telling me what the fuck just happened?
ลองดูครับนกบินไปจะเป็นอย่างไรนี่ตายเลย Oh, you've got to be. How are we supposed to get through that? We seek an audience with the king. If His Majesty wants me to come and ask him, then that is exactly what I'll do. Before you go practicing your petition, we don't even know where the fucker went. How about we cool our heads and think this through, eh? All right. Maybe there's something here we can use. I thought we got them all. So did I. Hmm? มีคนอยู่หรือ Please. Please. Please, no. Miss. Whoa, easy, easy. We're not turned, all right? โอ้น่ารักเลยนะครับ Who? เมียเกฟนี่เองท้องอยู่ My thanks, kind travelers. Edda, forgive me for asking, but what went on here? ผู้หญิงท้องคนนี้มันหนีมันรอดจากตรงนี้ได้ไงวะ It all started when the skies changed. The elders said it was the arcade. ได้ One by one, people went mad. Minds taken by the ether. Till only I remained. By then, I was too far along to run. And then the nights came. And I didn't know what to do. And this, arcade is... Just a story. Something our grandparents told us when we misbehaved. About how the heavens would grow dark before the land took her last breath. The end of the world. You said the others went mad. But where did they go? They all left. Drawn east to the tower, to reverie. The elders, the healer, the blacksmith, my husband. You thinking he did this? Of course. Who else could it be? You were in Canva. You saw what he did to the people. But then what about her? How come her nut hasn't cracked? The baby, perhaps? Could be protecting her from the ether.
I can't think of any other explanation. You mean it's a bearer? It won't matter what it is once Ultima's magic takes hold. Time's running out. This tower. That's where we'll find the king. I knew it. It's the same as Phoenix Gate. Which means at the end of these stairs should be... The mural is complete. Ultima and this vessel, Ifrit. Garuda, Ramu, Shiva, Titan, Bahamut, Odin. Even Leviathan the Lost is here. But where is the Phoenix?มันน่าจะเป็นร่างฟินิชเนี่ยตอนนั้นแต่ความลับ By the founder.โจมาจากป่าแล้วสุดท้ายพระเอกแม่งได้พลังฟินิกซ์มาแน่นอน So that's what you want, isn't it, Ultima? So that's how it's gonna be then? I'm not asking, Gav. I need you to stay with Edda. What? I must do this alone. If I don't return, you're to find Joshua and make for the Enterprise. Understood? Aye. Just don't you go dying on me. Sid's name suits your miserable mug better than mine. Don't worry. I haven't finished with it yet. โอเคมั่นใจมากมึงดูแลผู้หญิงไปเก็บเดี๋ยวคุณลุยเองโอเคมันต้องไปยังไงเดี๋ยวตรงไปนะครับ If Barnabas is controlling the Akashic, then wherever he goes, เรียบขวา they'll เรื่อย follow. And so will I. น่าจะทางนี้นะ Let's go.
to fight. All right. แล้วดีกว่าครับแล้วผมเพิ่งเหลือบดูนะครับมันคลิปมัน1 ชั่วโมงแล้วถ้ามอนสเตอร์ตัวนี้จบก็อาจจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมณจุดนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งไปจนถึงหัวเควสตรงนี้ถ้างั้นเควสนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วยังไงก็ติดตามหลังจากที่ผมกลับมาจากญี่ปุ่นอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ